Livru Apokalipse ne'e ko'alia kona-ba situasaun tempu ikus. I mós ko'alia kona-ba ambiente reinu lalehan nian. Tanba ne'e maka oinsá nia deskreve ba ita situasaun tomak ne'ebé kriatura tomak hamai hahi'i Maromak, i Maromak nu'udar liurai ida ne'ebé mak iha sentru no hotu-hotu hakru'uk no hana'i hahi'i. No liafuan ne'ebé hasai mak santu, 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 Na'i kbiit-na'in. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé sei to'o ba ita. Keta haluha katak ami Aman ne'e ita reza atu halo Maromak nia reinu to'o ba ita. Jesus ohin iha Evanjellu ita rona, nia viajen to'o ona, atu besik to'o ona Jerusalém. Katak nia atu tempu to'o ona, hala'o ninia obra salvífika ninian. No nia hato'o ba sira ai-knanoik katak liurai ida ne'ebé mai ne'e sé? Jesus Kristu. Mai depois sira la simu, sira rejeita. I Jesus halo ai-knanoik ba sira katak nia fó osan ba sira, fó talentu ba sira, hodi halo sá? Dezenvolve. Tempu ne'ebé ita hein Maromak nia reinu to'o mai ne'e, la'ós halo buat sira ne'ebé maka dezvia ka sees husi Na'i Maromak, maluk sira. I Maromak nia reinu ne'e katak domin, katak justisa, katak lia-loos. La'ós tempu ida hein Maromak ne'e atu preenxe ho ita-nia laran hirus sira, ho ita-nia be laran moras sira ka, ho ita-nia siume sira ka, ho ita-nia be piada sira ka. La'ós ida-ne'e. Tempu ne'ebé ita hein Maromak ne'e atu pratika ukun-fuan domin, atu dezenvolve ne'e iha ita-nia moris. Kuandu nia to'o mai, nia sei halibur ita nia husu, ó hetan tan hira? Ida ne'ebé mai ne'e, ha'u hetan tan 10, ha'u hetan tan lima. Ida fali dehan lae, ha'u ta'uk tanba ita siap-tein, ita ku'u iha fatin ne'ebé ita la kuda. Entaun ha'u la falun tiha ona soba. Saida mak Na'i nia dehan? Bele te'in atan aat, para te'in. Nusá ó la rai ha'u-nia osan iha banku, para ha'u mai bele foti osan ne'e nia funan? Maluk doben sira, ita Maromak la tau atu tuur bilán, ita la tau, Maromak la tau ita para atu abandona an. Katak ativu, hala'o asaun domin, mizerikórdia iha ita-nia moris. Kuandu ó hatene hala'o moris ida-ne'e iha domin, hatene fó perdaun hanesan hotu, wainhira nia to'o mai ó para aprezenta saida ó halo iha ó-nia moris. Tanba ne'e maluk doben sira, keta hanoin katak ita moris iha mundu ne'e saugati de'it. Maromak la naran tau ema iha mundu ida-ne'e. Maibé Maromak tau ho nia objetivu para atu hala'o ninia planu, atu hala'o ninia misaun domin nian iha mundu ida-ne'e. To'o nia to'o mai ba daruak nian, nia sei husu konta ba ita. Kuandu wainhira ita dezenvolve, nia sei fó tan, nia sei hasai ba sira ne'ebé mak la dezenvolve, sei fó tan buat ne'ebé ita iha, nia sei fó no balu liu tan iha ita. Husu Na'i tulun nia grasa, atu ita fuan boot, atu ita hala'o moris ida-ne'e ho esperansa, ho fiar-metin. Maski hasoru dezafius, katak Maromak la abandona ema sira ne'ebé maka tau nia fiar, nia konfiansa.